historię. Nie. Tę historię. Wtedyśmy jechali. Znowu. Nie mam już dość. Wtedyśmy je. Znów te samo. Ciągle chcesz tego samego w kółko. Wtedyśmy je. Ale to przecież monotonne. Co wieczór, dosłownie co wieczór, każesz mi opowiadać tę samą historię. Każesz mi udawać te same osoby, te same miesiące. Ciągle to samo. No, mówmy o czymś innym. Ale mnie to nie nudzi, koteczku. To twoje życie. Ono mnie pasjonuje. To znasz je na pamięć. To jest tak. Jakbym wszystko zapomniała, natychmiast. Co wieczór mam nowy umysł. Koteczko, ja to robię umyślnie. Biorę na przeczyszczenie i staję się nowa. Dla ciebie, koteczko, co wieczór. No, zaczynaj, proszę cię. Jak chcesz. No dalej opowiadaj swoją historię. Ona jest także moja. Co twoje, to moje. Wtedyśmy jechali. Wtedyśmy jechali, żabciu. Wtedyśmy jechali, koteczku. Wtedyśmy jechali, zmoczeni do nitki, zmarznięci do kości godzinami, dniami, tygodniami. Miesiącami. W śnieg. Szczękaliśmy uszami, piętami, kolanami, nosami, zębami, aż przyjechaliśmy przed wielką kratę. To było 80 lat temu. Nie pozwolili nam wejść. Mogli byli przynajmniej otworzyć bramę ogrodu. W ogrodzie był śnieg. Była tam ścieżka, która prowadziła na mały placyk. Pośrodku wiejski kościółek. Gdzie była ta wioska? Nie, koteczku, nie pamiętam. A ty, jak się tam szło? Którędy? To miejsce nazywało się, zdaje się, Paryż? Paryż? Coś takiego nigdy nie istniało. No jak? To jak? To miasto istniało. Tylko się zapadło. To by było... To było miasto światłości, skoro zgasło. Zgasło od 400 tysięcy lat. Dziś nie zostało z niego nic. Prócz piosenki. Prawdziwe piosenki? Śmieszne. Jakie piosenki? Bardzo zdolny, koteczku. Ty mogłeś zostać naczelnym królem, naczelnym redaktorem, naczelnym aktorem. Byś miał w życiu trochę więcej ambicji. Niestety to wszystko wpadło w dziurę. Wielką czarną.
śnieg. Brzuchem w śnieg. Goły brzuch, głupi miał brzuch. Jechał z wózkiem pełnym śmieci i brzuchem w śnieg, buch i śmiecie w śnieg i wtedy śmiech i wszędzie śmiecie, a my... I no śmiać się z głupiego, że śmieci rozsypał i że brzuchem. A my no śmiać. I w śmiecie. Wtedy śmiech, a my wtedy śmiechali i głupi goły brzuch. Bóg śmiech i wtedy śmiech. I wszędzie śmiecie. Wtedy śmiechali. Więc to był ten twój sławny pan. Tak, nie da się ukryć. A ty, koteczko, jesteś taki... Taki... No wiesz... Taki bardzo... Mogłeś być w życiu czymś więcej niż szatermistrzem. Bądźmy skromni. Poprzestańmy na małym. Może zdradziłeś w życiu swoje...